Kopi alam le non charli sinang, ipi alam le non pathe ponnang, methang alam aki chinghon he abang. News Fast Karbi Anglong apherangke akehai Babusing Kramsa aphan kardom pajir-iklo. Lasi pini dak neli boha along nanglitum kevang pen birta kimi nangkahumri apotsi choro parlo. Lasi Karbi Anglong arat lapen lunsepo lunsepi, dhuidi dhuijang, hirbang tokbang kadokave aphan isi alam pachini si ning hang. Neli non het jong arnisi Therepo chiklo niphai 12 pen 17 an Nepal adet along isi ajai mek chetongdun-iklo. Haladak abangke aphrang arecho amen Madan Bhandari Kala Sahitya Sanskriti pu alanglitum patirpi ponsi Himawat Khanda Kala Sahitya Sanskriti Sanmilan pado-iklo. Amat laso ajai mek along dak Nijang Karbi Anglong along kedo inut Lammetpo akehai Rana Kafle, alangliphan nangkachopha ajok, alangli abang pudunlo, netum Karbi Anglong, Assam, Bharat along ta inut alunsepo do. Nepali alun, Nepali alam thekpik, Nepali alun ta lun thek-o pu amatsi. Pulote lason alunsepo aphan ke van nangji pu amatsi neliphan ako nangkachopha alun nangpalelo. Amatsi neli dun-iklo, la neli jupo pen banghini dunlo, amat haladak niphai 14 pensi cheng-iklo. Nepal la Rashtrapati Bhavan adung hetsi labangso ajai mek dolo. Lasi kechengsi abangke hirbang amei dolo hadak. Kabi Khonmilon pu dolo. La, laso aphrang jong la opening ceremony kechengsi ajai mek kangpu abangke haladak aphrang kedamtang Rashtrapati. Alanglisi Devya Devi pu, alanglisi laso ajai mek ingpu tekanglo, lapen nelitum, neli sitame Karbi Khonjari apik lapen Khonjari apoho pen archudun longlo, lapen chingki chethan longlo, ning sampiklo, lapen puthot arni abangke la hirjir amei dolo. Amat laso arni abangke haladak Prime Minister akehai KP Sharma Oli, non kedobom a Prime Minister alanglisi alohi sarpo. Amat neli abangke prekdunvi asonsi bang nangtheklonglo, neli mena pindeng sumpot pensi cheklangdunlo. Amatsi haladak kadokave kepha ke det throksi bak amuluk chetonglo. Lapu China pen chenglok, Thailand tangho, Korea tangho, Bangladesh tangho, dopiklo. La lunsepo, lunsepi lapen tokbang hirbang kethek nei nei atumsi kachehang. Kadokave bang 2000 doji lapen ke ako bangphu bangphi delegates pu do, bang 10,000 bak doji. Lasi laso amei along neli kachetongdun long ke neli kopai mepiklo pusi neli chomathalo. Athema hadak thekdun longlo Prime Minister amena amatsi alohi sarpo lapen te hirjir ketok lapen ke hirjir amei along ta bidi suri nangpidun. La-an kemesen ajai mek keme la-an mane ining samjin. Kadokave ta Nepali alam pen saide. Hadak akaprek alam ningje vangve. Lasi ining sampik abangke lahelo, neliphan abangke pindeng ta prekdaklo, arajit ta prekdaklo pu amatsi neliphan Prime Minister si nanghanglo, nangli konat penlo pulo, "O sir, neli abangke Karbi Anglong, Assam, Bharat pen," pulo. "Nang Nepali alam thek ma?" pulo. "Asapsup thek sir," pulo. "Ante alun ta lun thek ma?" pulo. "Lun thek, asapsup lun thek sir," pu. "O, pini nang lunpi nangji dei. Lapen te non la Himawat Khanda Kala Sahitya Sanskriti Forum along ke pirthe adang Nepal alam alun pachethang along ke nang ta nangcherapdun nangji dei," pusi neliphan Prime Minister neliphan neli ri nang-odongsi handshake nangchipilo, lapen nanglo lepinsi alangli lam ningjebomsi chingkidun longlo. Lapen neli sitame ning kangsam pen Karbi achoi lapen poho neli sitame archudunlo. Lasi ning arongpiklo je Nepal adet kedam pen ahok ahak haladak kedamtang Rashtrapati aphanta chingkidun longlo, kardom chipidun longlo, lapen te non kedobom Prime Minister aphan sitame neli kardom chipi longlo, chingki longlo, la-an ining karong neli. Lasi chemathalo, ba nemena det along ke la-an akanghon, ba lason akanghon la-an apeng ne chelonglelang. Longlo ke, long ke longlo, longle pupe sitame ahok ahak soyong jo Prime Minister pen nangmar kachingki long, an chorapet, photo chothai rapet, lason ke longlepinlang. Lasi haladak a Prime Minister kamatha abang ke la-an kepaprang, la-an mane aning keme labang neli thekdam longlo. Lasi kadokave hirbangpo, tokbangpo, lunsepo, lunsepi atum anta Nepali alam si kaningje, lapen Nepali alun, Nepali hirjir, Nepali aphuthak si ketok kelang alam anta kacheklang. Hindi alun ta lun longle, ba kaprek kaprek alun ta lunle. Lasonsi neli thekdam longlo. Lasi dak neli mena adet, neli mena alongri Assam pusita, Karbi Anglong pusita, ilitum ladak abang ke Lammet Amei along pusita, ba Jutang Amei, Rong Aje along pusitame ilitum ke kachinghon thepik apotlo ne, mate kopi apotlo ne ladak abang ke ilitum ke a-ot adur abang prekchet asonsi chetheklong. Ladak abang ke ilitum kaprek kaprek alun ta rok punon, English punon, Hindi punon, ba kaprek kaprek alun sitame ilitum abang ke dak alun. Sita hadak abang ke lason kalidet. Kethekdam long abang ke la Nepali alam anchot hadak ke. Lasi lason akaprek neli thekdam longlo. Lasi ahok ahak dei. Emena alam alun, porom pothi jutang jubat pareng nangji pulote kethurmi ove kimi atum sita, lunsepo lunsepi tokbang hirbang atum sitame ardi pipon nangji pusi neli matha. Sitame pirthe adang thepik, lapen pirthe ingtuipik, ilitum jongsi chechar nangji, chephodun nangji pulote akaprek akhei alam ta ilitum charli nangji. Non neli bihek pen neli mahang kethek Jengkha, Rongpi Teplong, hadak pen neli bihek pen chelong kevi, chainong kevi ahut ajirpo jirpi pensi neli ta Nepali alam charlidunlo. Pini neli asapsop neli ningje theklo, lunpi theklo, bang nangkachinghon dokoklo. Lasi Bhupen Hazarika kipu, mane emena aphan kachinghon pule bang aphan kelangselet kali. Lapen bang aphan, bang akhei aphan kelangselet le emena akhei aphan ansi chinghon chot nangji puta kali. Laso alam do, lasi ilitum akhei ta paprang nangji pulote, chingthurdun nangji pulote, akaprek alam ta charli nangji ma pusi neli kamatha. Lasi aphrang apinpo do kematha mesen lason Swami Vivekananda alangli pen sita pangbar dam-e. Kaprek alam kethek ke kanahok ave. Akaprek akhei alam kethek ta lata isi akemelo. Lasi akaprek akhei aphan ining kangsamdun thek, kerodun thek, ba kachinidun thek ta ale abang ke lahelo, bang ephan ta nang-inghonlo, nanglangponlo, monit pu nanghokponlo. Lasi haladak abang ke, labangso amei along abang ke Sarthe Rongpi lokpriyo gayok, lokpriyo kalakar pusi Nepal adet abang ke la niphli angbong ke neliphan ke nangpajethang phluplo. Lasi ining arong meme, lasi nening arongpik ajoine si, ethe thini sitame neli Karbi Anglong lapen Assam arat aphan chethanji pusi neli ning chirot kut si kevanglo. Lasi pini si neli nangkele, dak neli Diphu rongsopi nangkele, neli baji nerkep si nangkele. Lasi kadokave aphan ta choro parpiklo, ilitum kaprek akhei alam alun porom puthi ta ilitum charli nangji. Sitame non ilitum kacharli ke kopilo? Ilitum kacharli ke Bombay a culture, Bollywood alun, a film song, lasi charli chotlang. La-an vet le kacharli le ilitum kelidunji kali. Kaprek kaprek alam alun ta ilitum charli nangpo pusi neli abang ke thanpon ingtung. Lasi la-an than pensi neli lamthe ington-ikkoklo. Kardom. Neli haladak Nepal adet along kelidun nang, kelidun rok abang ke lapu helo. Neli jirpo Nijang Karbi Anglong along ala anong chethang plup Lammet pulo, akehai Rana Kafle. Alangli labangso ajaimek along alangliphan kachopha pon dolo, amatsi alangli si kipulo, Je netum Karbi Anglong Assam along inut alunsepo do, Nepali alam ta ningje thek, kelun ta lun thek. Amat lason aphan van nangji ma pulo. Mepik alam lo, laphan ke invite nang, chopha nang pusi, alanglitum email ID pensi laso nangchophalo, amatsi neli abang ta dunlong poplo. Lapen haladak abang, ajai mek abang ke, open neli thanlo, Khanda Kala Sahitya Sanskriti Sanmilan. Lasi aphrang aricho Madan Bhandari Kala Sahitya Sanskriti pu laso asong do, latumsi haladak ke patirpi ponlo. Lasi neli haladak kelun abang ke Nepali alun si lun dunlo, lapen te hadak kele pen ke emena alam ningje longle pinlo. Neli siprek dunvilo, abang ke kadokave ta Nepali side lo. Mane seven country kachetong, Nepali atum la kethek kere nai nai atumsi kachetonglo. Neli abang ke kaprek ajat Karbi pu ke neli nuvetlo, apindeng sumpot ta neli prek video. Amatsi neliphan abang ke kadokave ta nangriholo hadak. Amatsi anchor abang haladak lam jailo, non lun kelunji ke Nepali alun, lake Bharat, Karbi Anglong Assam pensi kevang, lake Lokopriya Kalakar Sarthe Rongpi pusi neliphan nanghanglo, amatsi neli hadak chetong dunlo, lun ta lunpi dunlo, haladak kelun dun abang ke neli Nepali alun si lun dunlo, la lokgit pulo, lun barim. Lasi alun abang ke lason helo ha, sa-o lun chompo. E hateima Gorkhali khukuri kati boso sahulai hat jodi hai, hateima Gorkhali khukuri kati boso sahulai hat jodi. E bihaneko bela thiyo hiuda kadina, sahu har ghumdei thiyo uthau narin. Mere ghar ko chhimekima euta sahu thiyo, ekjana gaonlelai rin diko thiyo. Hai hateima Gorkhali khukuri kati boso sahulai hat jodi. La ijir dunlo, lapen ako ijir abang ke akimi alun. Hala abang ke hadak anong chethang plup alunsepi puja parivar pu dolo, alangli pen lun chethak. La Kathmandu Acoustic studio alongsi nelitum recording damlo, tuning si neli recording damlo. La abang ke, zindagi ko lamo bato eklai katidaina, manisako bhid chha maya bhidma satidaina. Pu labangso alun jirsi lun dunlo. Sir, Karbi alun pen asapso parju ma Karbi arat aphan? Karbi alun pen abang ke neli parju kangtung abang ke lahelo je ilitum ta mena alam aki jongsi ilitum ta la-an sose ingthur nangji pachan nangji pulote labang ke ilitum alun alam pen chethan nangji chimum nangji pusi neli ili ijir alun tok do. Ningkan kep aphrang pen ketok dolo, la neli YouTube channel Sarthe Rongpi pu ladak langlapte theklongpo. Laso alun helo, lake ipi alam le non charli sinang, ipi alam le non pathe ponang, methang alam aki chinghon he abang, virbomlo dak pirthe asum si ajang, piching akhei manang chipu unjilang ho, piching akhei manang chipu unjilang, ipi alam le non charli sinang, ipi alam le non pathe ponang pu. Laso alun arjulo ingpo. Ipi alam le non charli sinang, ipi alam le non patheponang, methang alam aki chinghon he abang, virbomlo dak pirthe asumsi ajang, piching akhei manang chipu unjilang ho, piching akhei manang chipu unjilang, ipi alam le non charli sinang, ipi alam le non patheponang pu. Laso alun arjulongpo.